Hrvatski radio. Drugi program. U radijskoj ste kuhinji drugog programa s Tinom i Sabinom i dalje. 12 sati i 11 minuta, a sljedeće minute posvetit ćemo egzotičnim kućnim ljubimcima. Ako ste počeli razmišljati o nabavi takvog ljubimca, morate štošta toga znati o uvjetima držanja takve životinje. Kad kažemo egzotični, mislimo na primjerice kameleone, varane, zmije ili, nećete vjerovati, električne jegulje. Da, u Hrvatskoj ima i električnih jegulja koji su kućni ljubimci. Da bi pratili ovaj rastući trend nabave drugačijeg ljubimca, morate biti informirani, i to dobro, o načinu života takve životinje i uvjetima držanja. A informirati se, ali i educirati o egzotičnim životinjama kojima možete pružiti topli dom, možete već danas, pa sve do nedjelje, na Zagrebačkom Velesajmu gdje počinje Akterfest, humanitarno-edukativna izložba akvaristike i teraristike koja već 9. godinu zaredom okuplja zaljubljenike u ovaj hobi, ali i profesionalce i stručnjake iz cijelog svijeta. Cilj je izložbe, osim edukacije građana, prikupiti što više sredstava za pomoć djeci u domu za nezbrinutu djecu sestara Karmeličanki. Do nedjelje možete razgledati ribu čudovište, električnu jegulju, razne vrste zmija i drugih gmazova. Izložbu organizira udruga Akter, a članicu Danijelu Moretić, voditeljicu terarističkog odjela na izložbi iz udruge Akter, pitali smo postoje li u Hrvatskoj uvjeti za držanje takvog ljubimca. To je sad već malo teško reći postoje. Dakle, uvjeti postoje ako ih čovjek želi stvoriti. Znači, što se tiče oprema se već može nalaziti u Hrvatskoj, prije je to bio veliki problem. Životinje se također mogu kupiti u Hrvatskoj, ali jednostavno premalo je znanje ljudi o tim kućnim ljubimcima. Zato postoji naš forum akvari.net na kojem se mi zaista trudimo svojim iskustvom prenijeti na mlađe. To je najbitnije. Znači, dolaze nam dosta već odrasli čovjek, poprilično bi mogao znati što treba, ali recimo 18-19 godina neko ko se tek želi upustiti u to, doista ga je potrebno educirati kako na pravilan način držati kućne ljubimce. Problem je taj što postali su dosta jeftini, što je recimo najveći problem s crvenuhom kornjačom, koja je sad zaista zabranjena za uvoz u Hrvatsku, ali je pun maksimir crvenuhih kornjača. Dakle, i sad zamislite da, ne znam, boje, pitone i ne znam nija šta ljudi počnu puštati u prirodu. Što mislite na ovaj rastući trend i u Hrvatskoj s nabavom egzotičnih ljubimaca? Pravo to, dakle, edukacija je potrebna, jer za razliku, evo recimo, od pasa koji vi možete vidjeti vani na lancima, vi ne možete za terarijske i akvarijske životinje znati da li su one u dobrim i lošim uvjetima, a u Hrvatskoj situacija da nemamo educiranih veterinara, postoje 2 educirane veterinarke za gmazove. I zaista ljudi rade velike probleme od krive prehrane, od krivog načina držanja, krivih temperatura i vlaga. Dakle, to je ono što mi pokušavamo napraviti. Dakle, iguana ide u žičani kavez 2x2x2 metra. Ljudi vide malu slatku životinicu u pet shopovima, donesu je doma, puštaju po stanu, ne znaju što raditi s njom i onda naša veterinarka ima velike probleme jer ne može. To su nekakve bolesti koje su više neizlječive. I onda životinje ugibaju, a stvarno besmisleno, samo se treba educirati. A model used to be a role model. I don't know. Come on, Chelsea. I don't know. Come on. Go ahead now, Chelsea. Go ahead now. This for Jersey right here. Go ahead now.
Chelsea. Go ahead, Chelsea. Designer shoe. No, no. Cause she's too original from her head down to her feet. Chelsea don't need no meat. Still got butt like a leather seat. Go ahead, Chelsea. Go ahead, Chelsea. Chelsea Rogers was a model. But she really rocked and roll. She got the tears up in her bottle. Running out to save her soul. Oh, Chelsea. Speak on that horn. Come on. Next to her, they dress the fool. Oh, Chelsea read more books than a few. Chelsea. Moses was a pharaoh in the 18th dynasty, and Mo was chilling in Carthage in 33 BCE. And the day that we stopped counting, we live as long as a tree. Go ahead, Chelsea, teach me. Go ahead, Chelsea. Make a promise to your higher self. Get your nothing feeling well. Don't be chasing nobody's ghost. Of everything, make the most. Come on. Chelsea Rogers was a model. But she really rocked and roll. Got the tears up in her bottle. Yes, you did. Calling out to save her soul. Chelsea Rogers was a model. But she really rocked and roll. Got the tears up in her bottle. Calling out to save her soul. Udruga Akter 9. put zaredom organizira izložbu akvaristike i teraristike koju do nedjelje možete razgledati na Zagrebačkom Velesajmu. A što ljude našeg podneblja privlači takvim egzotičnim životinjama, pitali smo Danijelu Moretić iz Udruge Akter. Ako imate egzotičnu životinju je veliki užitak. Dakle, dođete doma puni stresa, puni svega, ja recimo osobno ne palim TV, ja se samo okrenem prema terarima i promatram te mikrosvjetove. To je opuštajuće, jednako kao što su opuštajući akvariji. Je li to možda ipak doticaj s nekakvom divljom prirodom, za razliku od pasa i mačaka? Je, upravo, imate komadićak divljine u svom dnevnom boravku i zaista je užitak, ali opet na drugu stranu treba se znati brinuti o tome. Veliki je problem, evo, konkretno izražen kod zmija. Znači, zmija kod svih ljudi izaziva nekako strahopoštovanje i onda upoznati smo sa raznim problemima da ljudi kupe si zmiju zato što, ne znam, idu plašiti susjede ili to je sad nekakva, ne znam, bit će face u kvartu sa zmijom Trend, i tako da. dalje, neki trend je to pokrenut, dok recimo mi koji držimo zmije, za nas nitko uopće ne zna da mi to držimo doma jer to stoji u svojim mikrosvjetovima, zapravo u svojim terarijima i to je naš ljubimac. A ako vidite nekoga po gradu da se šeće, to nažalost nisu pravi ljubitelji. Shining happy people laughing.
idu egzotični kućni ljubimci i djeca? Idu, ali uz mjere opreza zaista. Znači isto kao i kod psa, ne možete ni psa pustiti samog s djetetom, tako ista stvar je i s ovim. Kod egzotičnih kućnih ljubimaca, ajmo sad pričati recimo teraristika, svaki terar ima ključ. I morate dijete od malena, naravno radite s djetetom isto kao prema bilo kojem drugom ljubimcu i naravno uvijek vrijedi ona nikad dijete bez nadzora sa bilo kojim ljubimcem ostaviti. Može se ako čovjek se želi potruditi, jer i tu ima slučajeva isto kod pasa i mačaka, izbacivanje ljubimaca iz kuće kada dođe dijete. To nije samo sad vezano u egzotiku, to je vezano uz bilo kojeg kućnog ljubimca. Ljudi jednostavno više nemaju vremena, uvjeta i zato postoji naša udruga. Mi molimo, evo, ako neko ne može imati egzotičnog kućnog ljubimca u akvaristici, teraristici, neka se obrati nama, mi ćemo životinju preuzeti. Radije nego da ide bacat van ili ne znam šta ubijati ili bilo što drugo raditi, mi ćemo je preuzeti pa ćemo se mi onda dalje. Negdje ćemo je mi udomiti. Gdje vam se mogu obratiti? Najbolje se obratiti ili na forum akvari.net ili na www.akter.org i tamo onda imaju formular koji mogu popuniti i doći u direktan kontakt s nama.